Shwmae? Oh yes, croeso bawb, the time has come. Oh yes, Dylan, pwy di'r Galacticos? Danny Gabbidon! The Don. Jack Collison! Happy Hammer! Angharad James! Miss Dynamite! David Cottrell! The Welsh Lombardo. A Simon Church! Hallelujah, praise the Lord! Yn gynharach, gath ni semi-final rhwng Braziliant a Clwb Pêl-droed Rustlers. Goalfest! A'r enillydd i chwarae yn erbyn y Galacticos. So, over to you. Al Hughes, pitchside reporter. Be ti'n meddwl dych chi angen neud? Cadw'n dyn y cefn, ie? Ie, ie, ie. Os ti'n cael nutmeg, mae'n cyfri fel ennill. Ie. Person ti'n ofyn fwya? O, Gabbidon ta. Be ti'n meddwl fydd rhaid i chi wneud fel tîm i ennill? Cadw'r bêl, dwi'n credu. Um, Cliché. Ie, yeah, gwneud nhw gweithio. Grandad of the team, you ready? Sake. Churchy, are you the danger man or what? You got to score tonight, because you never scored for Wales, no? Diolch, Al! Reit te, amser cwrdd â Braziliant. Yn gôl, Williamson. Wrth ei fodd efo Vindaloo, yn gobeithio fydd o'n shit hot heno. Geraint, y capten. Fydd o'n gobeithio chwarae fel ei hoff chwaraewr heddiw, Joe Allen. Smith ar y chwith. Dio'm yn keen ar pin afal ar bitsa, a fydd pizza ar ei wyneb o heno. Geraint, right wing. Ei hoff ice cream ydy Twister. A'i fo fydd yn twistio Galacticos? A Sean, boi y goals. Ei hoff ffilm yw Aladdin, a mae'n gobeithio bod y genie yn y botel. Ac y Galacticos yn gôl, Jack Collison, Premier League superstar, Danny Gabbidon, arwr Cymru, David Cotterill, fwy o clubs na Tiger Woods, A'r capten heddiw, Angharad James, yr ex-Toffee sy'n gadael y timau eraill mewn sticky mess, ac yn arwain y llinell flaen, Simon Church, yr unig boi nath Duw ddim blesio efo first touch, ond, potentially, yn llawn goals. Digon am y timau am rwan, da ni'n barod. A maen nhw'n barod, mae'n amser mynd iddi. Dyma ni. A da ni ffwrdd. Mae'n bwysig yn dydi bod y Brazilians ma yn ddim rhoi gormod o barch iddyn nhw, bod nhw'n cael nhw lawr yn gynnar. Os wyt ti'n disgwyl dim bach mwy o feddiant i'r y, y chwaraewyr yma sydd wedi chwarae yn y Premier League, Championship a chwarae dros Gymru. Maen nhw'n mynd i gadw'r bêl. Jack Collison, cychwyn yn gôl heno. Lawr i Danny Gabbidon. Danny Gabbidon? Digon o ddewis gyda fo. I Simon Church. Ond diolch yn brysio. Nôl i Cotterill. Cotterill i Ngharad James. Fewn i Simon Church, chwarae da. O, oh, mae'n methu'r bel o fyna. Simon Church, o! Oh! Am ergyd! Am gol dda, gwych. Church yma ne, jyst yn ffeindio dim bach o le. Troed chwith. Wel, nath o'm wneud dim byd fel i Gymru, ond uh, da iawn ti, Churchy. Wel, mae Braziliant efo lot o waith i wneud rwan. Pas, pas, pas. Jack Collison. Chwarae'r asgell dde. O! Be mae Williamson yn neud? O! Williamson bron efo gol y ganrif efo yna. Down ti, mate. Bron a bod. Ardderchog. David Cotterill. O, newid cyflymder gwych gan Cotterill yma yna. Mae ar asgell dde. Be sgen fo rwan? Nôl i Simon Church. Ngharad James. Mae hwn yn feddiant da gan y Galacticos. O, am bas! Mae Cotterill Yn ffeindio Simon Church! O, oh, arbediad campus gan Williamson! Na, hitio'r postyn nath o dlan. Gabbidon yn fan hyn. O, na chi, bas i Cotterill ar y dde eto. Be wneud hwn yn fan hyn? O, oh, drwy gwysa fo! Dos lawr! O, oh, Angharad James rwan. Collison yn galw am y bel. Be wneud hwn rwan? O, oh, Angharad James! O, oh, arbediad! Mae di hitio'r postyn! Mae di hitio'r postyn eto! A dyma ni Angharad James eto. Nôl i Cotterill. Be wneud hwn? Simon Church. Chwarae da, maen nhw'n cadw meddiant efo Braziliant dal. Ddim yn gallu cael cyffwrdd ar y bêl. Gabbidon. Shoot! O, oh, na chi gyffwrdd! Arbediad naddo, dwi wedi dal! O, mae'n gol! Mae'n gol! Gwych! Gabbidon yn neud lle i hun, seithi. Wel, di Williamson ddim di wneud yn dda fan hyn, anffodus, a mae Church, wel, dyna beth mae'n neud. So, gyda'i yrfa, sgorio gols, campus. Da iawn ti, Churchy! Braziliant efo lot i wneud rwan. Mae ni cyfle i Braziliant. Na, chdi dyn nhw dal wedi gael. Mae Gabbidon yn chwarae fel ymosodwr. Gabbidon! O, oh, bron iawn gan Simon Church yn fanno. Mae ni Brazilians. O, oh, maen nhw'n colli meddiant unwaith eto. Mae Angharad James yn rheoli'r canol cae. Dyn nhw'n methu mynd pasio o gwbl. A dyma ni, Brazilians efo cyfle i adeiladu o'r cefn. O, wel. Mae'r bel yna'n deud y cyfan. Ydy, mae wedi bod yn hanner hir i Brazilians a mae rhaid nhw drio rhyw ffordd erbyn ail hanner i ddod nôl fewn i'r gêm ma. Sgôr ar egwyl, Galacticos 2, Brazilians dim. Church fan e'n rhwygo'r rhwyd efo gol campus a wedyn yn codi'r bel o dros Williamson druan. A mae Brazilians efo lot i wneud yn yr ail hanner yma rwan. Duw a helpu nhw. Dyma ni, Brazilians i gochyn pethau. Oh. Wel, mae'r bel di torri! Oh, cyfle eilaidd yn fyna. Be mae'n neud? Embarrassing. O, cyfle eilaidd arall! Oh, arbediad campus. Mae yna fwy o hyder yn Brazilians dwi'n teimlo wan. Mae Brazilians yn ymosod eto. O, oh, Angharad James unwaith eto yn cael y bel. Mae'n ganol y cael yna. Pasio i Cotterill. Mae'n cymryd i amser. Ymlaen i Collison. O, diolch yn gallu neud byd fan hyn. Mae Williamson yn chwarae allan. Maen nhw'n chwarae yn gynt Arwel. Yndyn, lot gynt. O, dyna chi ergyd. Wel, ti'n bod be, yndê? Mae yna rhywbeth yn y gêm mae dal i fod, sy'n ni feddwl. Oes, so maen nhw'n mynd lawr yr asgell chwith wan. Collison, o, oh, campus gan Collison! Sgyn y Brasiliad sy'n syniad be i wneud. Angharad James, Collison, Angharad James, oh, Danny Gabbidon ar y chwith. O, oh, na chi gol! Na chi gol campus! Ti efo Collison yma yn chwarae fel, well, fel Messi yn y canol. Ti efo Angharad James yn pigo'r bel i fyny. Gwych gyda fe. A wedyn y, y pel i fewn a'r cyffyrddiad yn y diwedd gan Collison. Mae ma hynny yn world class. Mae'n siŵr bod Gabbidon wedi dysgu lot gen Ryan Giggs yn fyna allan yr asgell chwith ne. Campus gan y Galacticos. Bale allan i Collison. O, oh, na chi Bale! Collison, mae gen o Cotterill fan hyn. Cotterill, o, oh, bach yn uchelgeisiol. Mae'n torri i'r Brazilians. Be allith nhw wneud wan? Mae Bale yn mynd allan i Rees. O, oh, na chi ergyd! Gol gwych yma. Wel, oedd Church efo dim syniad lle oedd y bêl yn mynd. Gol gwych, maen nhw'n nôl yn y gêm ma. Simon Church efo'r bêl. Yn arafu'r gêm i lawr. Mae Cottrell yn galw am y bêl. A mae'n cyrraedd un! A mae'r cyfle! O! Bron a bod yn 4 gol i 1. Mae'n dal yn ymosod. Galacticos yn dal yn cadw'r bêl yn dda iawn. Simon Church efo cyfle dros y golgeidwad! O, na chi! Gol! Gwych! A dech chi hat-trick cynta Simon Church? Erioed wrach, dwi'n gwybod. Dio byth yn sgorio un i Gymru. Da iawn ti, Churchy. Brilliant. Mae'r hyder Church i fyny. O, oh, mae Aled Hughes ar y cae. A mae'r hyder yn ynddi. Maen nhw'n chwarae fel Galacticos rwan. Simon Church ar y bel. Mae Harry James yn y canol. Na, mae'n allan i Williamson. Chwarae'n gynt. Allan i Rhys. Be allai ddo wneud? Mae Rhys i gael ei ail! Oedd o ben ei hun, mae di sgorio, mae di dod â'r gêm rwan i 4 gol i 2. Dylan, dal fy llaw, it's game on! Oh yeah! I Williamson, be allai ddo wneud? Mae'n chwarae allan eto'n gynnar i Rhys. Be ddo wneud fan hyn? O, Rhys! Hat-trick i Rhys! Seren y gêm! Dim dwt am peth! Am gol wych! Ti'n gweld Cotterill yma, diolch yn gwybod beth, be ddiawl sy'n digwydd. O, traed gwych yma gan Collison. Cotterill allan i Church. O, na cyffyrddiad gan Church! Mae'n jyglo'r bel fatha clown, a mae wedi colli'r bel fatha clown! A mae Brazilians i ffwrdd rwan! O, maen nhw wedi colli'r meddiant! Mae nôl i Collison. Be Collison? Pel hir i Aled Hughes! Cyfle i eilraid! O, mae'n well o hebydd na be ydi o'n ymosodwr. Arbediad gwych ond ddyle fo wedi sgorio. Idiot! A mae'r idiot wedi dwyn y bel! A, campus! A di dod ar fuddugoliaeth i'r Galacticos. Aled Hughes yma ne. Rhai bobl ddim yn meddwl bod o'n haeddu le yn y Galacticos, ond yr gol sy'n dod ar fuddugoliaeth i'r Galacticos. Arwel, mae di bod yn gêm anhygol. A Galacticos yn wir yn haeddu curo 5-3, ond chwarae teg i'r Brazilians. Angharad James yn codi'r dlws, a mae'r Galacticos wrth i bodde. Tan y tro nesaf, Glan. Hwyl fawr, Arwel. Hwyl fawr, Dylan.